A hanta tudo, a mon Brendan Budok, a mi-chance mon bravo namzer et no pro, a bravo a vue. Hirio, mon bon de zielfena a de studia on digoradur gant a rezu, a halbe an c'hoariet gant a rezo kregi, me gant a rezo avancetor rive a an digoradur se ve c'hoariet gant mishtri braz. Bezo neuze ve c'hoariet a enep DP var. Chetu. Hag e an vet an difen tartakower a enep gambit an damez. An difen tartakower a enep gambit an damez. Neus en aglas kiket, just vi kregi an aglas kiket, c'hoari an drae a enep da EP var. Hein. Apez mon vont da ziskouez a zo mat a enep DP var, chetu ar peskenta, a ze a enep EP var, pe un tolal nez a feken en dro memes mot, hag e him d'ober o videoal vit klas kavet petra ober a enep EP var. Men neuze pa ve c'hoariet d'or DP var, alies e c'hallit c'hoari neuze DPM, se zo poele gawar, hein. C'hoari me lezour, kontroliariet a c'heiz hag e kontrolit EP var var an dro, hag alies vekret CP var marteze peus be gwellze dija. CP var amañ a zo gambit an damez, pe gambit ur rouanez. Petra ur gambit en echedou, ur gambit zo pa ve roet ur pez gwerin, pe meur hin, da e pad an digoradur, hag e meur o c'hortoz kard an dra bennak eus en eskem. Da la rede pezhioù a zafemez buanor, a c'heiz a vije kontrolet, pe traoù gouant barz plegen a rezu, pe traoù seurt se. A ze, deus moyen debri ar pez, me neket ar pez a liant d'or ober, kar ma vet debret a e, no ken met an enebour c'hoari EP var a ze, a debri en dro gant e eskop, a goudese geudariz an dioupez gwerin a ze gwer a vo kreñ e kreiz. Diez edion difen mat ar pez gwerin se, da skwer ma vegret eskop e c'hwer amañ. Ez vo da rewen skarzan am eskop a debri en dro ar pez, hag a ze dija, e an tamm mi gwellor vid a rewen, zo dioret mat, da sanket mat e kreiz an da blez. Chetu e ve neuze nachet da zebri ar prof ve roet diom, a zo ur prof empoisonet, hag e ve c'hoariet e c'hwer. Alies ve c'hoariet marsetri, chetu e tioren ar marrek hag eta hag en dro DPM, marrek e c'hwer. Poele gawar ar ve c'hoaz, hein, rede difen DPM, a zo a c'halbean ur gwen, a c'halbean an dra vo tizet, a vo taget, chetu ur an gomp dioren on fejou a difen. Eskop GPM, alies ve gwelet seurt tolioù, ne ket ret da rewen ober ze vel just, me ma vegret traoal gante ne ket gwall zangerez ken nebet, chetu e c'hallit ober a memeustra hag ar pez ran deus iskouez amañ. Gedarit e stanket ar marrek, chetu petra viche an dra esa d'ober vid ez istanka. Ma eus gant diou eilen d'or. Galoudari neuze c'hoari eskop esei, chetu ne ket an tol nemeta, me esore c'hoari se traoù kentor vit eskop dec'hwer amañ, la kom ez a fe met dec'hwer vel l'erket mat an eskop, me a ze e c'halfe sevel kudennoù da skouer ma vet debret, ad debret, a gwechouzo e c'halfem debri amañ e DPM, implijout eus tankadenn. Nam sonj pez vo gret kentor zo debri da gentan a ze, ronez da ben dro, a marrek dab DPM, a zo fall neuze vid ur rezu. Chetu golordion nem zistanka, chetu, vraiment gedarit ar marrek a c'hal fival a heb na viche kollet ar rouanez. Marrek F3, a Castelbihan, hein. Goudrin mat a peurlesan en digoradirioù an pez ranker ober vid nem warezi, zo Castelli, o zon tu bennak, zon tu pe neil tu pe gile, me alies eus un tu ber, eus un tu bihan, e ve esor deus ifan hag e ha buan d'or, chetu a liant d'or kentor ober ze. A ze on eus dioret on fejou kontrolet da c'heiz, chetu vid a poen on eus doujet da ben reolennoù an digoradur. Etri a bremañ ur anker lakadmez a pezhoual, marrek deseiz vi kregi ganti, Zer alfe bean souez vid nebeut ranor,
Benafin perak vekelaket et serhuer. Alice velaret, ya golor lakad achezek et frère serhuer. Bah, azen que guir benfin. Per les sangs, pa ve digoraderiou a zo bekroget gant pez a rouanez, de pevar de pem, e ve gwellor kas ar pez gwerin se, en un tubenak a rog fiver ar marek. E giz ma oa begre naman gant a rewen, gelderit, se pevar zo bec'hoariet a var l'er marsetri. Neke de rog. Aze estankon un tamm me fez, a dre ma oan en zonj, neuze c'hoari bechwer a geskop B6, et volerket fall a war a marek. Setu velaket e D6, boaz, eskop D3, alors je crois que c'est de ready, mais pour les gawar, hein, je vais contrôler ar garezense. A neuze e chom on mepskop de 0n, a penos vogret, bechwer vo c'hoariet, a var l'er eskop E6. Andrae vegret de se la canon e fiant keto, a neuze a veskel mose e kontrolma da reiz. Castelbihan eustur ewen, eskop B6. Dija, mateu doben de zer el sonj zon ol toliouse, de la kane en open guide ma viche tolio boutin enormot, au po olivema den digoradur gant a rezu. Car ze zo solud a war a neuze vor ket flastret buan. Goudaran ne visterd vid lot an c'hoari gant a rezu, ba vein o kregi, a ze ne deus ket kalz risklou. Vidare fode mont peller ganti, made derel son je ne meut menojou a c'haler c'hoari aliez vel just e hervez pezra en enebour, mais menojou avec Goldninga la main, a zo lakad ar marek e pevar de square, vid eskem ne be pejou, a lakad ar marek var o garezen l'er memant l'er ket mat, da square mar tourse unan, a gerant marek e pevar, geldarit e tagan an eskop a ze, an un doare souti le war, l'autre zo a an koefe, mais a ze ne raiket, debris, rouanez d'apendro, hag ur sort tultra bezo, car marat e c'halfe a rewen kredide e c'halfe un debris, mais c'halonket, or vech tapet vo ad debret amañ, a sellet ur for egal zo, taget an dioubez var an dro, a mavet debret amañ, e koler ur pez. Setu e golor vid a rezu. Setu zezo un dra veler a lies, marek e pevar, a endal mavet debret ran ur a ze, pe mod e tap fer un dro. Gant an eskop, gant ar pez gwerin, pe gant ar marek a perak. Malos gant d'or ter eilen da ean ar video. Ar pep gwela a ze, viche debris gant ar pez gwerin. Viche ket difennet ken nebeut debris gant ar marek. A viche mat. Pez viche arabad ober din me a zo debris gant eskop berpet. O vech debris gantan, e vo gwan a harezenou gwen ae va tachen ar ouanez. Ouz pense eus c'hoaz eus hemañ a zo halbean dangerus a war bremañ va harezenou gwen. Bon, ze zo un dra avansetor an tamm, me va hir dermen e c'halfe sevel kudenno vedor. Alies pa ve tapet e kreiz e ve a tapet gant ar pez gwerin vid derhel de kontroli a reiz. Setu vid derhel de kontroli e pevar. L'eau de l'aro vo stanket an eskop ne ket ken gwirse. A ze neus ul levezon dre ar pez gwerin, dre ma hal kontroli memstra ar garezen e pevar zo a bouez. Setu ne ket stanket kemese. Ne ket giz maniche ar pez gwerin amañ dirazan e serhuer. Stanfenan de vat. Ne ket difennet ken nebeut c'hoari mardap de pem de square, mais a ze emo revont da leuskel a heiz d'an enebour de square var l'er eskop da beskop, rouanez da beskop hag e pevar, e c'halon debris, ad debret de vin, mais ze ne ket fall vid a rezu, ne ket se laouan, mais ne ket ez de c'hoari, car leusket peus a heiz vid a rewen. Setu gwellor per liye sa, klask derhel a heiz gant ar pez gwerin. A la koum neuze tap fen gant e, hag e rafe tourse unan, lakad an tour var ar golonen hanter zigor, pe dam zigor, n'on ket a viche la reze vid ar golonen, me fin.
Aze et Haler Noze Huari Sepem on Neil Menos ve Gole Hingal système Tartakower Gona Ruju. Peta Yarpal Benafin meurt à Venos zo Behaler débris des Pevar, Behaler Bunta Cepevar arrivé, à classe Huari Ahuer Bepem Bepevar Gal. Endal Pavor Debret au Pochoas. Et très à débris gant a peus gwerin, pe débris gant a marek. Hervez arbod ma faute d'or war ar l'air quoi, kentor gant ar pejou, pe o viret karezounou a reiz. Chetu sur war, ce sort Bertrand en tout la tro, vel juste raler ker der el son, jos peptra en on tol, chetu klaskit adober en tolio rui o run, roarit blitzou, roarit parti enou, gant a andigor a durse, a gulit a gant a ma d'endro. Neuze mameus de zisquez arbiro, andro, neuze depevar depem, sepevar ehuer, nachedve, avar l'air derel sonj eus l'air a pejou, eus lakadur a pejou. Marek e frère, escop e seiz, castelli, lakat en escop e fiancheto, a lakat ar marek mez, galoudarit chinchenurs, wechan amzer makarut. Chetu, méchant de spliget d'or, ken a hent a tro.